Ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх йӗрки пирки ҫуран ҫула тухакансен те, руль умӗнче ларакансен те, халӑха турттаракан транспортпа ҫӳрекенсен те яланах асра тытмалла. Хӗллехи юрлӑ-пӑрлӑ ҫанталӑк уйрӑмах асӑрхануллӑ пулма хистет. Ҫулталӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче те, кирек епле ҫанталӑкра та ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пирки манмалла мар. Ҫул ҫӳрев йӗркине пӑхӑнни, тимлӗ пулни, водительсемпе ҫуран ҫӳрекенсем пӗр-пӗрне хисеплени ку енӗпе лару-тӑрӑва лайӑхлатма пулӑшать, пурнӑҫа ҫӑлса хӑварма пултарать. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫин ҫумӗ Геннадий Чурбанов пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫул ҫинчи инкексен шучӗ 2% чакнӑ пулин те ку лӑпланмалли сӑлтав мар. Аварисенче 106 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ҫул ҫинчи инкексене шута илнӗ май ҫакна палӑртмалла. Чылай чухне аварисем ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнта тивӗҫлӗ условисем пулманран, ҫул-йӗр пахалӑхсӑр пулнӑран, асӑрхаттаракан юпасем, хыпарлакан хӑмасем кирлӗ вырӑнта вырнаҫтарманран пулса иртнӗ. Ҫак ҫитменлӗхсенчен хӑтӑлма, ҫулсене тивӗҫлӗ шайра тытса тӑма икҫӗре яхӑн асӑрхаттару янӑ. Чӑваш Республикинчи ҫулсене пӑхса тӑракан Чӑваш Упрдор ертӳҫи Александр Немов палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал ҫул-йӗр ҫинче 800 ытла ҫул палли тата 700 ытла асӑрхаттару хӑми вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑн пекех ҫул сийне ятарлӑ сӑрӑпа палӑртма пуҫланӑ. Йӑлана кӗнӗ сӑрӑпа танлаштарсан вӑл ҫирӗпрех, час тасалмасть. Ҫавӑн пекех йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене палӑртма видеокамерӑсем ытларах вырнаҫтармаллине асӑрхаттарчӗҫ. Ҫитес ҫул пахалӑхпа тивӗҫтермен ҫулсене юсассине, ҫуран ҫӳрекенсене тата велосипедпа ярӑнакансене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерессине ытларах тимлӗх уйӑрма палӑртнӑ.